Итиннэ дии, өлбөт мэҥэни булбут. Так, дьэ ити туохпутун уруйдубут барытын уруйдубут. Бу таҥха хоһоон диэн сүрдээх дьикти. Сүрдээх дьикти хоһоон. Били генетикаҕа көрдөххө били кэпсээбитим дии. Саха тыла бу урунанан, сүһүөхтэринэн суруллан таҥыллара. Таҥылларын быраабылата оруобуна триплетнай код быраабылатын кытта үтүкчүлэр. Ону курдук сахалыы өйдөөтөххө генетикаҕа туох диэн баар ити триплетный код ДНК таҥыллар туга четыре азотистых основания бааллар нуклеотиды диэн ааттыыллар. Ол буоллаҕына аденин, тимин уонна гуанин цитозин диэн гуанин цитозин. Аны комплементарная пара били өйдүүгүт дии курдук спираль курдук ойуулууллар тугу двойной спираль ону курдук туорайдаах онно ким аденин тимини эрэ кытта курдук комплементарная пара буолаллар бэйэлэригэр дьүөрэлэһэллэр гуанин цитозином только оруобуна буоллаҕына аны бу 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 Түөрт нуклеотидтан оруобуна 20 незаменимые аминокислоты диэн таҥыллаллар, тахсаллар. Биһиэхэ буоллаҕына оруобуна ити ыа уону кытта биир тылга дьүөрэлэһэр уонна иэ үөнү кытта. Уонна бу бу түөрт дифтонтан 20 аһаҕас дорҕооммут таххар буоллаҕа. Итиннэ майгыннатан бу туохтууллар вообще ДНК-ны Ниренберг уонна Крик диэн Нобелевскай лауреата. Хара маннагыттан эппиттэр эбит. Бу ДНК имеет квазиречевую структуру, где алфавитом служат четыре нуклеотида и аминокислоты диэн. Уонна ааҕа сатыыллар эбит. Бу туохханнык эрэ тылынан ааҕыллара улахан. Билэр алфавиттарын батын маннык туохтаан көрбүттэр даҕаны өйдөнөр тыл баттар буоллаҕа Онтон ким Андрей Иванович Кими кытта билсэр, били соторутааҕыта өлбүт Петр Ганяев волновая генетика диэн. Манна кэлэ сылдьыбыт игин эбит. Ити тугу ити методиканы киллэрээри били еще в 90-е годы. Ону биһи дьоммут өйдөөбөтөхтөр, ылбатахтар. Вот. Онно Горяев этэр буоллаҕа дии, давай манан боруобалаан көр диэн, хатыла манна барсар дуо диэн. Ону Андрей Иванович ылан тугу үөрэтэр буолла? Генетиканы үөрэтэр уонна тугу оҥорор? Таблица соответствия аминокислот и рун. Манна уже мин кинини кытта үлэлэһэр этим. Кини олох 2 года олох как одержимый работал. Дьэ онно араас тугу барытын боруобалыыбыт буоллаа дии били. Ылаҥҥын курдук таҥа кээспэккин бурууна бу манна туох эрэ логикалаах буолуохтаах хайаан да. Ну бастаан да толкуйдуу сатаан бараммыт көрбүөччүлэри мунньабыт. Интуициялаах дьоннору диэн. Уонна ол мунньан бараммыт тохтубут. Просто да нет диэннэр. Бары биир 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 көрбүөччү туга сүрдээх субъективнай буолар эйгэттэн ылар информация мэнэрик буоллаа дии. Онтон элбэх буоллахтарына, 5-6 буоллахтан бывает результат почти стопроцентный буолар. Онно да не тигин диэннэн туохтааппын тугут эмиэ туохтаталлыбат. Онтон дьэ кини эмиэ били методом математической итерации итерационным методом талар. Инньэ гынан биһи тылбытыгар 64 туох баар сүһүөх. Триплетнай код эмиэ уруун 64-тэр. Онон дьэ итигирдик талан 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 били туохтары бастаан есть откуда оттолкнуться была дии холобура аденин, тимин, гуанин, цитозин диэн уонна били 20 гласных. Онтон дьэ таблица тахан кэлэр. Онно я помню хаһыс сыл ити хас сылла 2014-кэ быһыылаабыт. 2014. Биирдэ дьэ киһим долгуйбут аҕай Кузьма кэлэ оҕус кэлэ оҕус. Туох эрэ таҕыста диэн. Оттон тиийбитим киһим тугу инсулин тугун били интернеттэн ылабыт буоллаа дии аминокислотный ряд тугун били Ол гормон аминокислотанан хоруллубутун. Ону ылан дьэ ол турартаан биэрбитэ. Оруобуна инсулин ылан тухтуур арахсар сирдээх туга цепочка инсулина. Ол арахсар сирэ курдук рунанан таххыбыта биир өттө араар диэн таххар аар аар диэн руна тохтур араар диэн биир өттө буллаҕына аар-хо диэн арах диэн таххан кэлэр буолла. Уруубун ол сиринэн арахсан. Ол аата бу туох эрэ тыл баар эбит диэн дьэ. Онтон ылан дьэ өссө туохтаан үлэнэн үлэлээн таһаарбыт. Онтон туохтан интернеттэн хостуубут тугу аминокислотный ряд уонна ол, ол таблицаттан ылан туохтары уган биэрэҕин. Сүһүөхтэри, руналары Онтуга буоллаҕына туохтууллар били генетиктэр суруйаллар буолла бу гормон манна үлэлиир, маннык органҥа үлэлиир, бу маннык действие такое диэн. Ыламмыт рунаны суруйбуппут тугу гынарын кэпсии сылдьар буолар эбит. Алгыстар сылдьаллар, алгыстар. Онно өйдөөбөт генетиктэр бэйэлэрэ өйдөөбөттөрө элбэх. Били түөрт вариантан тоҕо бу биирэ киирэн биэрэрин иһин өйдөөбөттөр. Тугу биир уунанан ыллахпытына биир сүһүөҕүн уларыттаххына били биир тыл таххар иккиһин уктаххына атын таххан кэлэр. Ол барыта били дьайыытын кэпсиир. Ону кылгастык эттэххэ туох бу гормоннар диэн управляющие сигналы диэн бары билэллэр. Бу буоллаҕына бу киһи үс кутун, үс дойдуну кытта хайдах алтыһыахтааххын этэр алгыстар сылдьаллар. Ол иһин бу биһи тылбыт эмтиир саха тылынан этиллэр алгыс эмтиир диэн былыр-былыргаттан билэллэр. Онтон дьэ иһиэттэрэммит бу манныкка хоруйа-хоруйабыт манна манна хоруйа-хоруйа гормонтан таххыбыт алгыстары. Оччолорго приборбут суох этэ. Но уже были эти туохтар Маджерик биотест, өссө аныгы германский аппарат түөрт киһи хабааллар этэ. Ол барыта туохтар баат атыылыыр дьонно. Ону дьэ була-булабыт онно боруобалыы диэн тиийэбит маннык хаһы да хоруйабыт маннык гормоннары тиийдэххэ пациеннаах бу эрдэ кэпсэтэбит маннык маннык диэн. Ону били ол ол барахсаттары тохтууллар. Олордо ааһаллар уонна дьэ хара точкаларын көрдөрөллөр уонна на купи диэн курдук кыра флаконнары 15 сүүрбэ тыһыынча страхов нагоняют онтон икки неделя иһэн баран кэлэр онтугата икки үс точка көммүт буоллаҕына о выздоравливай еще купи диэн. Короче итинник бизнеска тутталлар. Онтон биһи тиийэммит давайте попробуем диэн вот на ваших клиентах. Ону ханнык чакрата үллээбэтэ көстөр буоллаа дии. Ол онон ыламмыт дьэ бу ылан пациеннарыгар эрийтэрэбит. Үстэрийдэ даҕаны 80%, 100% көнөн хааларын. Дьон бу харахтара маннык туу дьиэлээҕин диэн. Соһуйаллар буоллаа дии. Ону ону кэпсиибит бу шаманская вещичка. Камлаевшы шаман диэн кыыччах ойуун диэн бу. Ону соһуйуу бөҕө буолаллар. Уонна все биһи предлагайдыбыт буолла. Оту пациеннаргытынан бу, бу маны туохтаан атыылаан биһиэхэ ну по сходной цене биһи биэриэхпит. Бу только это. Он сэллэ а, а кто тогда будет покупать вот наши эти БАДы? Он с этих БАДов имеет с одного флакона там несколько тысяч в Ладе. А бу человек за 350 рублей продавали, что ли, или 400. Ол иһин сразу, аны бу түөрт киһиэхэ дьыппыт төрдүөн эппиэттэрэнник. А что мы тогда будем иметь? Конечно, онтон туохтаатыбыт бэйэбит дьарыктаныахпыт диэн сами купили эту Magic тест. И онтон ол начались исследования. Бастаан ылан бэйэбитигэр боруобалыыбыт игинчэ. Испытывали сначала на себе барытын маннык хоруйан хайдах дьайарын туохха туохха ааҕан бу маннык маннык эппиттэр эбит маннык эппиттэр эбит диэн даже туохтуур этибит бу биһиги хайдах дьайарый диэн купили коньяк уонна туохтуу көрө көрө олорон. Коньяк там 50 грамм ол кэнтэ хайдах уларыйары хайдах диир туһдаах үрдүк көстөр барыта. Оннук хаҕаламмыта билигин үлэлии сылдьаллар диэн эттибит дии. Сөп, онон буллаҕына бу торсионные поля диэн үрдээх инникилээх тема. Инникилээх тема. Ону бу манна мы можем вырваться вперед опять. Онно туохтуур эбит. Онно быйылгы биир случай кэпсиибит. Быйыл биһи Аммаҕа тиийэммит Амма тыатын кэрдэр кэрдибэтинэр диэммит онно Харамаҕа ровно в день летнего солнцестояния бараммыт силистэр 60 тахха буолан барар диэн. Онно хайа үрдүгэр таххан муһурктаах таас туруоран хайа. Онто ол кэнниттэн Чурапчы ыҥырбыттара, онно Чурапчы барыһыттахпытына тыа умайар Мырылаҕа. Онно оруобуна бааха уустуга баар, бултуур үрэҕэ, үүтээннэрэ. Онно онно уот турар буоллаҕа. Баахам ыксыы үүтээннэрим умайаллара буолуо. Дьэ бырааттарын гоняйдаан онно икки икки дуу үс дуу туох квадроцикл, биир трактор. Дьэ онно өйүө тэрийэн дьэ сүүрүү көтүү. Бааха давай туох-туохха диибин. Боруобалаан көрүөх. Ылан таҥхата суруйуохха диибин. Ону дьэ иккиэн көмөлөөн суруйдубут. Туох эрэ диэн этэ дойдум үрдүгэр мэник уоту тохтотор. Аҕа халлаан туохта быстах күүстээх ардахта ыыт диэн курдук. Дьоммутун уоскутар мэник уоту тохтотор диэн. Уонна ыламмы манныкка түһэрээстибит. Уонна киирэр таххар дьоҥҥо барытыгар эрийтэрии. Ону эрийдибит, эрийтэрдибит, онтугабыт уолаттар Амманы туорууллар, ону дойдуларыгар тиийэн эрдэхтэринэ зарядил такой дождь на 3 дня, на 3 суток. Уоту барытын умуллара. Тыый да буолар да эбит Ой, махтайым Онтуган буоллаҕына туох эбит бу кимиэхэ уһуруллара, кимиэхэ анаан тугу көрдөһөргүн уонна ханна төһөнөн чопчу ыйаҕын, оччонон туолар. Оттон дьэ бу миэхэ, миэхэ дьоллоох аал диэн диэн туох инник риторическай буоллаҕына били любой эзотериктэр итини үөрэтэллэр дии. Бу таҥхаҕа ол особенно эбит. Бу биэс строкаҕа олох четко этиллиэхтээх эбит. Оччоҕуна туолар. Туолар эбит. Хөп, ол иһин буоллаҕына туох бу таҥха диэни өйдүөхтээхпит. Если есть шаманизм, то высший пилотаж улааса бу таҥханы дьурааны таайар дьурантаайы суруксут киһи дьылҕатын алтан остуолбаах өрүйэр дииллэр бата үс дойдуну холбуур. Ити ДНК-ны уруубуна этэллэр эбит. Былыргы информационный поле баар буолла ону ону ойууннар итинник тохтоо дьурааны таайар суруксут диэн. Ол аата олох былыр былыргаттан этиллэ сылдьар ол ол иһин дьэ бу ууруну суругунан биһи таҥан оҥордохпутуна дьылҕабытын таҥабыт. Ол иһин дьиэтээҕи үлэ диэн, урунун эрэ дьэ дьиэтээҕи үлэ. Бу таҥха диэн холобурун суруйдубут, боруобалаан көрдүбүт, туох диэнин өйдөөтүбүт. Билигин буоллаҕына маннык гынабыт дьиэтээҕи үлэбитигэр дьэ бэйэбит баҕа санаабытын бэйэбитигэр дуу, дьоммутугар дуу, дойдубутугар дуу, аан дойдуга дуу уһуурдук холонон, холонон көрөммүт таҥха суруйабыт бу сахалыы тылынан. Маны өйдөөн кэбиһин сүһүөхтэринэн, бастаан сахалыы бу билигин туохтаах сүһүөхтэринэн уонна өйдөөн кэбиһин хороҕор дьоннор туохтааччылар курдук бу сүһүөҕүн ахсаана уонна рунатын ахсаана тэҥ буол оннук буолбаат хаһан да оннук буолбат көрөбүт дии сорох сорох руналарбыт биир биир буква курдук эмиэ ааҕыллаллар сорохторбут буоллаҕына вообще икки сүһүөх буолаллар инньэ гынан бу сүһүөҕүн ахсаана уонна рунатын ахсаана хаһан да сөп түбэспэт ол иһин буоллаҕына бу сахалыы бу билиин хаҥарар тылбытынан суруйабыт олох рифма иһин диэн биһи оннук ирдээбэппит Үчүгэй баҕайытык баҕа санааҕын этиллибитин курдук чопчу четко хоруйуохтаахпыт. Уонна онтукабытын рунаҕа көһөрөбүт. Рунаҕа көһөрөбүт. Ону хоруйан баран миэхэ личкаҕа быраҕаҕыт бу, бу туохха WhatsApp-ка. WhatsApp-ка. Ону аныгыскы дьарыкка мин барытын бу сайтка көһөрүөҕүм, телефонтан, ватсаптан. Уонна дьэ бу манна таһаара-таһаара бу билигин ырыппыппыт курдук ырытыахпыт. Уонна тухтуур маннык көрдөһүүлээхпин. Хубуурдук уруйун маннык маннык лииһин маннык тутан хааскаачы манна угарга үчүгэй удобно. Манна туга хахалыынан хоруйбуккут, манна уруунанан эбэтэр манна хахалыынан, манна уруунанан. Хааска үчүгэйдик көстөр. Сөп. Онон ити тугу бары толоро сатаан. Олох итиннэ туолар туолара да үчүгэй буолар уонна маны ырыта ырытарга дьэ ол быраабылаларбыт туохтарбыт барыта онно тахсаллар. Аны киһи барыта суруйар. Мин үс киһини үөрэппит киһи билэбин. Хаха барыта суруйар. Ол качествота хайдах диэн другой вопрос. Но есть шедевральные вообще. Я такие я храню всегда. Онон дьиэтээҕи үлэҕитин толороорун уонна өйүүн көрсүөхпүт. Онон үтүө киэһэни, үтүө түүллэри кыттыбыккытыгар махтал, алгыы үөрэнэн иһэбит. Сөп, онон онон бу бүгүҥҥү занятиебытын бүтэрэбит.